Hnub no ces peb tuaj txog ntawm lub tsev no na, tuaj txog ntawm niam tais yawm txiv tuaj hais tshoob txog lawm, ces peb yuav tau nkag mus hauv tsev os. Niam txiv, thov tas kuv thov thiab as, txhob dej tsis nthov kuv tsis yuav qhuav, lo lus tsis tham kuv tsis tas, kuv mas rau tham kuv thiaj tas na. Es thov niam txiv neb ho peb muag li cas los neb ho tham qhia rau wb, xav hais tias muaj ntsis dej ntxuav muag ceb muag los neb ho tham qhia rau wb, wb thov tiag, thov neb ho tham qhia wb. Kuv hais na, tias nkawd ob tug me nyuam los nkawd mus ua neej nws yeej ua neej zoo kawg mas tab nkawd mus vau tuaj coj hu niam ntxawm los tsis hais, muab tus hluas ib los kuv tsis paub, ua rau kuv no kuv ploj ploj cawv tuaj kwv tuaj. Tsis hais rau neb ua niam ua txiv, ces saib puas muaj dab tsi los ua niam ua txiv neb tham rau wb. Wb thov tiag, thov neb tham rau wb ntag. Nyob ne, tus kuv kuj hais ne, tias cov no ntawd na, txiv 102 niam 102 na vwb. Ces qhov ntawd lawm hais li no tus saib yog neb tham paj los, neb tawg paj los neb txiv txiv ntag. Txiv txiv xwb na, yus tsis tawg paj, yus cov ces yus hais tseeb tseeb, yog hais tseeb xwb ne. Tawg paj los nws kuv los ib txoj kev. Tawg paj los ib zaug nws kuv, ib zaug nws kuv hais, luag hais tsis txhaum los kuv txhaum tas lawm ces. Tawg paj rau yus tab sis tawg paj. Cuag li hais khaub ntxhais qhua ces tsis mus ib qho los yuav mus ib qho xwb, yus kuv tsis kiav paub hais. Mas saib puas niam txiv, neb ho yog tias ib tug 102 niam txiv xwb los yog neej nug dab tsi mas neb ho thov tham qhia rau wb. Thov tas thov thiab. Ob tug ua ncaj ncaj na, ob tug dab laug ces tsis yuav, yuav ces tus niam txiv laus puas. Yog hais ncaj cuag hais. Xws li yus ua khwv los. Txawm rooj ntau ntau. Txhob dai tsis ntxov kuv tsis qhuas, kuv tsis tham kuv tsis tag, ces peb kuj tsis tag, kuv thov neb, kuv thov neb no. Nyob ces nrog tas tus hlob yim thiab ob tug ua xwb peem neb, cov nej mas lus mas tas li los cia seb neb ob tug neb li seb neb xav txoj twg los nyob neb li na. Peb tus neeg xwb, wb kuj tug niam txiv xwb ntag, wb tug niam txiv ua tsev xwb ntag. Qhov no lawm wb kuj tsis paub koob nyob, wb kuj tsis paub ris, wb tug niam txiv ua tsev xwb ntag hais li rau neb na. Cov niam txiv kuv hais li thiab mas neb tsis peem neb. Qhov no lawm tias peb plaub tus txwj chim no tias peb txawm tsis haum los nyob ntawm no cov niam txiv, nyob ntawm niam txiv lawv tim niam txiv. Niam txiv tim niam txiv xwb ntag, wb tsis paub koob nyob. Ua tim a npob lawm tag. Me ntxawm los tsev na, tsis hlob kom los tsev na. Ntaij hmo ni xwb, tsis yog lawm ib tsis ntsib. Muab nqa ib tsam neb ua rau neb xwb, ua rau neb, neb xav tsa niam txiv neb tsa. Niam txiv hais li mas, ub niam txiv koj kuv hais li ntawd mas wb kuj tsis paub ris niam txiv koj yuav tau ub, yog li ntawd mas wb hu niam txiv hais tias tim niam txiv xwb os, wb kuj tsis paub ris rau niam txiv na. Mas li rau koj neb ua niam ua txiv as. Niam txiv tau ub nws tsis yog yus, kuv tsis yog yus coob coob tug, nws kuj yus ib ob tib tug xwb no. Yog tias ub, nws yog me nyuam ntsuag neeg xwb los nws kuj ib qho dab tsi kuj tsis muaj, ciaj txuag kuj tsis muaj hais li rau neb ua niam ua txiv paub. Ces vaj tsev los kuj tsis zoo zoo xws luag tej. Tuaj nram zoov kuj yog pov tsev xwb, tuaj tsis kuj pov hnub xwb. Neb kuj xav neb, yus coob coob luag tej los kuj tsis paub, tab sis ib ob tug xwb ces nyob ntawm neb kuj tsis paub qw rau niam txiv mas. Neb ua niam ua txiv na. Yus ua neej muaj hab los txom nyem ib yam li thaum yus raug ib qhov kev dab tsi ces yog raug ris yus yeej yuav ris. Raug qhov feem ntau mas yeej kuv yog tias ib yam li hais, yus yeej tias raug li cas los yus yeej yuav ua li ntawd ne thiaj li mus tau. Xws lub luag hauj lwm los li cas ces nws yuav muaj ib qho ces ho yuav yooj yooj yim ces qhov muag ntsia tau yus yuav ua tau ne. Wb kuj thov neb, wb tsuas paub hais tias wb yus niam txiv los yus nrog ua xwb mas, ces wb thov neb ob tug niam ua txiv lawm, ces neb kuj xav neb thiab hais tias nws ho muaj tug puav puav tus puav nyuj no ces wb kuj tsis xav li cas. Nyob ntawm nws lauj, wb kuj pab tsis tau nws dab tsi na. Kuj yog tias nws tias tsis muaj ib qho nws kuj ntiav txais, yig zog lees xwb no ib tug kwv tug tij tsis muaj hais rau neb ntag. Lawm yeej twb hais nees nkaum tsiab los wb los ib lo lus khov kho tuaj rau neb xwb ntag. Wb hais li rau neb ua niam ua txiv paub xwb ntag. Ces neb kuj xav neb hab mas. Wb kuj thov thiab, wb kuj thov tias, wb kuj los ib lo lus hais rau neb xwb ntag, hais yog koj tias wb yuav hais koj tias tsawg ces wb los tau na. Qhov ntawd wb kuj los noj niam txiv roob hais niam txiv tias wb los niam txiv lo lus tuaj hais li ntawd xwb. Ces wb kuj thov neb mas, wb thov neb kuj nyob ntawm neb, neb xav neb as, nyob ntawm neb xav neb tias ub hais tau mas nyob ntawm neb, neb tias tsis poob yam mas nyob ntawm neb, tsis tau nej tsis cuag nej niam txiv los kuj tau li na. Tsis rau peb cia li haus li na. Mus saib twm, los tais eb mus saib twm, tais eb mus saib twm, los tais eb mus saib twm. Tais mam no ua tais. Ib hnub kuv tsis muaj kev txawj, ib hnub kuv tsis muaj kev txawj nyob. Kuv thov neb ntag. Tej hlob noj nyob li, muab tej yau tso mus nram mov, ua tej me nyuam xav tas ua neej sib hlub, es tsam hlob tej yau ho tsis xav li cas rau nws los. Yog tus tsis txawj xaiv no kuv muaj ntag, tus xaiv kuv muaj ntag, tab sis tus luag txawj xaiv no ces luag tias ub qhov ntawd ces peb mus ua neej khwv muag ntawm peb tes kuv thiaj peb cov, ib tug nws kuv txawj xaiv thiab. Tos tus nws muaj nkawd tus noj tsag. Muaj tej zaum kuv li hais, muaj ib txhia lawv tsis muaj los tsis noj los luag kuv muag los thiab, nws kuv muaj nyob li na. Kuv thov neb ntag, kuv hais ib lo lus xwb kuv tsis paub, kuv tsis paub tus, wb tsis tau los wb kuv, peb kuv txhawb los tseeb tseeb na hais, wb tus lawv niam txiv lawv tus lawv niam txiv ntag li no. Niam txiv twb yig, raws li neb hais, nws twb yig thiab. Xib, noj ntau kuv yeej tsis tuag tau xaus, noj tsawg kuv tsis tuag tau tshaib. Vim yog tias txaj tshoob kev kos ces nws yig los, noj tshoob qab yeej yuav raug tau tshoob lwm, tab sis mas tsis nco npaum los mas raws li neb hais mas ntshe tam sim ntshe nws kuj yig, tus sib ceeb lawm mas nws tsis yig. Neb tseem loov dej rau. Peb ua li niam txiv ua nyaj li wb hais, thiaj paub ris. Neb hais ntag, nce nthab tsis lauj ntais ntag. No lub dej rau nkawd lawm. Txej vos lawm mas txheem. Neb hais tsis nco neb lus cas neb nce nthab neb lauj ntais li. Tawm rooj ntoo li, txhaum neb kuv pab ntag. Tus ntuag tus ntiv tus khub tus ntxhua na. Kuv tham thiab, kuv li saib puas li neej nkauj tsis li hais tias neb puas koob nyaj li li ntag. Tsawg kuv neb yeej, kuv tsis paub mus thiab na. Ntau los wb yeej tsis paub. Li, neb kuv tsis lauj ntais na. Qhov tham ntxiv me ntsis peb mam li ho xuaj kom lus. Hais li no rau neb ob tug, ib tsam nws peb kuv tsis zais lus, kuv hais li no. Saib puas nyob li no ces ib los saib puas peb plaub tug hais tias koj rau saum nws saib puas thab ntau lawm, neb kuv them ib los rau peb rau wb xub, peb mam them. Wb kuj txom wb kuj tsis tsa dej, wb kuj ne, wb kuj hais ncaj qha ntag nyob li no no mas nyias neb ntes ob ceg wb ntes ob ceg ntag, peb nyias pub nyias de su ntag. Hais li ntag. Yog neb tseem txo qhov ntawd thiab mas tsis paub hais. Wb kuj hais li no, wb hais lawm wb kuj tsis yog tau no, kuj yog ntawm niam txiv, kuj yog ntawm niam txiv xwb. Ntawm rooj xyeej rooj ntawm rooj tas ua plaub ceg li tau tias neb ntxiv ob ceg muaj ob ceg mus niam txiv mam ntxiv pub nws dej su. Yog li ntawd, wb tias yeej kwv peb plaub ceg kaum rooj li, hais tias nyias pub nyias dev su ntag, wb hais li rau neb ntag. Hais tias wb mus txog tas ub niam txiv Paj Yam tas ub hais tias pub dev su pub pub tsis pub los wb tau pib dej twg wb kuj tsis tu siab. Wb hais li rau tus me neb ntag. Tsis yog wb raws neb tuaj neb raws wb tuaj ko. Wb kuj tsis yog rau wb tuaj los yog ntawm niam txiv xwb. Tsis muab tsis ntau. Ces neb nres tas, kom wb nres no, niam txiv ho tsev los tsa tsaus neb, raws wb, wb tsis raws neb los. Yog ne, yog muaj. Peb nyias pub nyias dev su ntag hais li ntag. Niam txiv pub neb los pub tias wb mus txog tom ub, tom ub pub, tsis pub los tsis pib dej txiv los wb tsis tu siab li. Rau me neb na. Tsis tau xwb ne, hais tsis tau tias tseeb tseeb na. Tias tsis tau qhov ntawd tias niag dej neb twb kwv lawm ua cas niag dej neb tsis kwv. Qhov no wb kuj no niam txiv coob nqa li txoj lub cai ces qhov no kuv tsis rau wb duav. Ntawm niam txiv xwb no, qhov no kuv khwv niam txiv no, niam txiv no. Thiaj lo lus rau niam txiv. Niag dej neb kwv lawm, niag dej neb ua cas neb tsis kwv, laj tshoob kev kos yus mus yis los, txog qhov tias kuv ib yam nrog. Yog, tij ntxawm koj hais kuv tsis txhaum thiab hais. Ncig mus cov zis me ntsis. Hnub no ces peb los dawb kev nplua kawg nkaus li. Txais tau nyab los dawb. Nkauj nyab nrog vauv los txog nram no ces nplua nplua kawg nkaus li na. Nkauj nyab nrog vauv cab tsheb xwb os. Nplua kawg nkaus. Ua tsis taus lawm cab. Me kuv peb. Ib zaug na, ib zaug na. Nplua tiag tiag. Ntse os. Los txog ntua, los txog ntua kev loj lauj, zoo siab tiag tiag lauj, nyob pem roob mas kev phem tshaj li. Los nyuaj tas, los muaj plaub tsib xuab moos nyuam qhuav poob daim kev loj na. Yog txoj kev mas txoj kev loj mas ntsuab los mus tau na. Peb los txog tsev Nej tos saib tes los. Koj tsis pom kuv hais ne, koj tus hais yam. Saib neeg los. Kev nplua nplua peb ntog leej ces los tas. Kev phem heev. Saib tas. Los txog tsis ua li cas. Peb mus ntxuav taws xwb tso. Ntawm hauv Loos Xab ni. Qhov ni los lawm, tsheb lawm. Zoo li ib nkaus. Peb tus niam tij, koj hais li koj tias niam tij Vej, niam kuv tau tias yog niam tij Vej nws hauv. Koj pom nyem tub lus tim phim sub los mias. Ob lub tshav Hmoob ntub tim nyaj tawm txais rau mas. Hmoob Looj mas ob lub tshav Hmoob na. Ob lub tub, ob lub tshav Hmoob ntub. Hauv tsis tas đóng tiền thuốc lus. Kuv cuab lus kuv tsis tas. Kuv cuab lus. Nyiv koj tsam mus tim koj lawm koj kuj tus lub rau nkawd xwb ntag. Koj cev dab li rau pem xwb yog los ne. Ces cov niam neeg yuav yuav txiv yuav txiv yuav tsuag tsuag ces hais lawv yog lawv tsis txhob ces los. Lawv cev tsaws lub li koj haus koj du lug. Yog haus cav kuv ntshai haus cav mas poob peb swb peb txog tias poob nrig kev tsheb tau mas. Thab lus mas. Cov ntawd ces qhia lus rau mej haus. Luag tias txob tsis ua poob ni. Kuv tus tsis tuaj me kuv paub tias. Dab tsi los ua tib puas vas koj hais li no mas. Yog tias koj ua li koj thiaj thov dab tsi. Thov lus ne, thov lus ne. Thov lus tiag, peb kuj tiag peb lus xwb. Muaj zoo li cas, neb mus li cas zoo li cas neb kuj los tiag qhia niam txiv. Ua li neb yuav mus dab tsi neb cia nug lus. Koj yuav tias, koj tias neb muaj lus dab tsi tiag, ua li peb nab nab muaj lus li cas. Ua li koj tias, ua li neb yuav peb mus dab tsi los tej lus neb niam os. Neb mus los lawm neb kuj neb muaj lus xwb. Saib niam txiv tau ub hais li cas rau nej los ces ho qhia kuv ua niam ua txiv hauv tsev os ni ntawd, nws kuv tias lus. Rau mob, rau mob los luaj. Kuv muab peb ntsis luag, wb kwv los nees nkaum los rau neb, saib puas neb puas koob nyeej puas. Nees nkaum ntag, nees nkaum, nees nkaum niam txiv chaw dag quab dag zis no puas, hais tseeb puas? Nees nkaum na, hais nees nkaum, tshuav cov tias kab kuaj thaum peb txog kwv niam txiv hauv tsev ib tug tus 102, pog yawg ib tug tus 102. Tag nrho li 408, 408, seb neb puas dooj ib. Tag nrho cov li 408 na, tshuav nws kuv tseem tshuav ntau ntau na. Cov ho tshuav qhov uas tias plaub ceg kaum rooj ces nrho txog rau peb plaub tug me koob. Wb laug ces ib tug tus 200, ib tug tus 200 na, ces wb laug mus rau tus tib neeg lawm hais tias wb laug mus rau lawm wb tias ua li no ces wb kuj laug wb kuj tsis hu tias rau neb ua niam ua txiv pob, ho lawm wb tias, ho lawm wb tsis hu ntag, ho lawm wb tus 200 ntag peb tias plaub tug koob wb tsis hu ntag, lawm wb laug rau tim nkawd tias wb laug ob ceg rau tid ntag, hais rau neb ua niam ua txiv rau na. Tias xav hu tus tias qhov wb laug na, npaum los xwb laug na tsis nyiam no, rau niam txiv, hais 26 na, hais 26 na tus hais peb kuj tham muaj li ib sij rau hauv, tham muaj ib sij rau hauv lawm wb kuj txuj txuj kuv los no tus, hais tias kuv los na, kuv kuj hais neb tus, kuv kuj tham lo lus hais ib thiab no, kuv tsis muaj li no tus, kuv kuj tham ib thiab xwb. Yog neb lub qe mus rhuav lawm. Ntshai tias tus tsis txoj hauj lwm tsis tiav xwb thiaj li khwv. Hais txog 26 los rau 24, 22 lawm kuv tias yeej kwv ris tsis tau ntag. Kuv tias, yeej kwv ib tug txiv ntawm ob tog kwv lawm kuv tias yeej kwv, kuv 13, 13 coj xwb ntag kuv li na. Kuv tias 13 xwb ntag. Kuv lam kuj tias ib tug lov ntho ib tug txib ntawd tias lov ntho ob tug kuv lam kuj tias 13 xwb ntag. Kuv ua peb los los kuv tias 13 tus, kuv tias 18 tias 20, kuv tias ua peb thej ib sij loo tus kuv tias ib nkawd cuag niam txiv xwb ntag. Ib sij xwb, tau sij ntaus peb thej peb thej khiav sij peb tus thej tiag mas. Kuv tias ua li los na mas tsis koob nyaj. Kuv tias hais li wb cuag niam txiv tus qhov na, kuv tias kuv cuag niam txiv tus, kuv cuag wb cuag niam txiv cuag neb. Nws tsis tau paub nws tias, nws tias, tsis tas, nws mus hu niam txiv los cuag wb xwb. Cuag niam txiv los cuag wb xwb. Hu nws ces nws hu nws plaub tsib caug. Hais li lawm kuv paub li neb lawm ho. Yog tias neb yuav los cuag neb ob tug, tus los hu los ob rab los cuag neb lawm zog. Kuv lub siab li kuv paub kuv tas. Luam li neb xwb. Neb cuag niam txiv los ib yam nkaus. Niam txiv neb na kuv hais li ntag, kuv tias yog tias twb ntau ua nees nkaum rau kuv tsis tau na. Wb yuav niam txiv los wb yuav txog yeej kwv niam txiv tias wb yuav nees nkaum ne wb kwv rau niam txiv lawm kuv yuav txog li xwb kuv li ntag. Yeej kwv niam txiv kuv ua hais tag kuv tias yeej kwv niam txiv pab yog tau yeej kwv luag kuv yog neeg me nyuam ntsuag neeg, txoj txaj nyiaj niam txiv tuag tseg thaum me me, yeej kwv tsis muaj ib yam dab tsi, ib tug nyuj tug npua tsis muaj, tig tug los qab, tig tug los qab kuv ces ob tig tug pov qab kuv li na. Tuaj nrog zov kuv ntsia pom tsev, tuaj tsev kuv ntsia pom txog hnub na kuv li na. Luag tseem tshuav tub ib tug tshuav luag xwb. Hnub puav niab tas nkawd tuaj txog xauj tsis pom li koj hais li koj me lauj. No tsis tau lawm 22 caug tias, ces me nyuam yug luag tias mus yug luag, ces luag ib tug tub ntsig no li. Tias niam txiv neb hais kuv yog hab ntag, kuv yog tias niam txiv pab yog tau ub lawv yug tau plaub tsib tug li luag tej, kuv tsis paub. Tus luag yug tsawg tsawg yug tau ib ob tib tug xwb ntag. Yeej kwv kuv tsis tau lees, kuv tsis tau lees rau neb no, kuv hais li na. Wb kuv kwv los, wb kuv kwv li los rau neb ntag. Yeej kwv, kuv yuav cia li hais, kuv rhuav rhuav neb lub qe los neb txhob, kuv tsis yog tuag neb no, kuv tsis yog tuag. Hais txog yog tias lo lus lawm, lo lus lawm tsis ntag na. Neb xav tias kuv them lo lus lawm, kuv them lo lus lawm. Tias ib pob twg nkuj rov los ces ib nkuj. Me me, mus neb tus twg. Ib qho no peb kuj siv siv ntau yam rau neb tias yus li cov peb siv taug kev los peb lais, peb caug triệu, peb caug triệu na, 30 triệu. Peb siv tias 1 triệu ntau lawm. 30 triệu. Peb kuj siv 1 triệu ntau xwb no. Siv 1 triệu ntau. 1 triệu ntau no. Tsis siv los muab los siv, me siv ne. Cov rov lawm tsis teev, cov rov lawm me tsis muaj na. Tsis teev, tab sis teev ntawd tsis tshuav 6 triệu, neb tshuav 2 triệu ntawd tsis coob mas. Yog. 6 triệu. Tab sis cov tsis sab rau nkawd. Yog neb ces khaws nkaus los tib teg npua tiag. Wb tias tus niam txiv ua niam txiv tsaug no ces 101, niam tias 50 txhiab txiv 60 txhiab. Tsis muaj nyiaj li, tsis muaj nyiaj li lawm wb kuj li xwb, wb muaj li xwb ntag. Kuv txhub no tsis tus, wb kuj yuav loj los suav rau neb no, kuv yuav loj los rau peb sawv daws xyuas rau na. Mloog siab mloog ntsis. Yus hais yuav lub meej thawj lawv pom lawv tim pauv hauv nws ni. Cov niam cov le, ob tsib tw peb mus yuav deb nkaum rau tsheb tej, tus me koob tej, txiv niam txiv, koj kuv muab los ntaus tes tes rau ni. Ntaus tes tes li tshuav tias yim tsiu, tes tes rau ni peb leej tias 85 txhiab. Teev tes tes, teev tes tes. Kuv tswj tes lawm. Yim tsiu peb. Tswj niam tij nkawd cov, tswj koj cov. Tsiu peb leej 5 txhiab. Rau neb, peb kuj siv siv los ntau ntau, qhov no kuv 83 85 txhiab na. Peb kuj siv los npaum ntag, ces lam xyuas dab tsi los peb kuj tsis noj no. Qhov no peb kuj nqa rov qab los txhib txhua. Hauv tsev kuv yog xyuas tiag, neb xyuas, xyuas tsis muaj lawm nws kuv tsis zoo. Koj yuav npaum lub qhov muag lawm tias tus tsis muaj lub, koj yuav koj. Tus hnub yuav tias kuv tsis xyuas thiab tiag lawm. Tsis has muab tas 20 txhiab rau. Koj xyuas koj hab puas yog? Los txog tsev saum kuv nciaj nraim puas txaus? Yog tias thiab li cas tsis muaj li koj hais koj kuv tias tsis tau txaus li. Yog tias li cas peb yog lawm wb kuas tias, wb kuas tias tham lo lus rau koj kuv hnov li cas lawm na. Ces kuv tsis tshuav los ib pob rau koj los koj kuv tsis poob siab. Wb cuag li wb sau nyiav nyiav los, wb kuj nres ib kwv nyiav nyiav los kuv twb koj, koj los koj twb pob rau los tsis paub. Koj tias tsis tau ces yuav lub. Ib tug mus hu los. Koj cev ib zaug koj xis rau dej koj cev kuv. Yooj yim hauv dej, yooj yim. Koj pais tas wb mas hauv dej tas li tas. Dej tas ntawd kuv hais txais nkaus li tso neb tshov kuv sab nyiv na. Yog hauv lawm, yog hauv lawm. Koj tas koj muab li ntawd, koj cev tas los hauv. Los nyab li yij txoj los ib daim xwb pob. Nej kuv paub xav ne, ua ces yij txoj los ib daim xwb pob. Sib rau hauv los kuv yog nej kuv tus tes tas tas. Yog ua yooj yim lawm ces cia ua zaj li tiag. Nej tsaws loo cov peb tam no ne. Nej ob lub, ob lub no. Nej ib txoj nej haus nej xwb. Ib txoj nej haus nej xwb, nej tias tsis tau haus dej. nej tias los nyiag tus nej hauv dai tias nej poob nyiaj xwb. Nyiam koj los hauv lub ntawd koj tsis me ib lub ne. Ces ib leeg nkawd nees lub. Lub no yog nkiag, nkiag los thab tsawv. Hauv tsawv los dej los tsis haus los lub mas. Tos kev ne. Tos kev na. Tej yooj yim thiab. Rau ces yuav haus dua. Rau qab ub ces koj los nyob txog tas koj tau los haus. Haus tas tas neb xav haus los tsis yuav. Yog cov lawv los nyiag lawm rau me me, nej tsis los nyiag rau puv me ntsis nej thiaj li los. Tsis, me ntsis nws los haus tas, neb haus tas neb sawv ne, neb haus tas neb sawv haus lawm. Hais yog haus cawv ntawd lawm. Haus cawv no cov koj pom tus tuaj nkhaus ne. Cov no haus cawv mas cuag lob quav twg peb ntsis poob daj khw los tau niag. Hais no, tseem haus cawv li thaum mas kuv mas tsis yog ua li os. Peb los mas nej zaum los nej zaum nej. Tseem tshuav ib keeg nram qhov rooj. Nkawd nyiam li, nyiam me mus tas ciab tsheb tau lawm. Muaj tsheb ntiav mas cov neeg los txog, tseem los pw ib cig deb deb ne. Kuv tsis muaj lus tag qhia neb, koj hais li na. Kuv tsis muaj lus tag qhia neb, kuv tsis muaj nyiaj na. Tsis yog li, yus cov ua txuj ua cai tus txais mas. Tsis ua li lawv lus lus, koj tsis ua li. Tsis, qhov dej lawm neb haus neb, kuv qhov leej tsis, kuv tsis yog cev dej, kuv haus kaub dej li na. Tsis, no kuv lawm kuv leej viaj, kuv lawm leej viaj, leej taug kev na, leej taug kev na. Nyob tus xav xav mus muaj koob. Pes tias txwj tias muab ob daim rau yawg Zoov ces yawg Zoov koj faib ib daim rau Nkias las. Nkias los pib dej qhuav xwb. Kuv ntshai lawv tog tom nkoj nej khwv xwb. Kuv dag tus qhov Nkias tsaws ib lub rau ntxiv na. No mej tag li zos lawv tias os tsis yog ua lus los lus tus nyiaj lawm lus li lus saib pib saib pib tias. Lawv ib tug plig tias. Tus los ntau tus los tsaug xwb ni. Plaub daim ne koj faib txhua. Muaj ib daim li yog plaub daim ntxiv. Koj them kuv daim, kuv khaws koj txeeb. Kuv khaws lawv ib daim ntxiv, ntxiv yuav lawm ko. Yuav rau nkawd ob tug pem ib leeg ob lub li, peb rau mov los peb tom rau mov. Ib tas li los cas. Nej tsis yog eb, nej yog hauv nej Koj tsam zaj los qhuas seb los qhuas los, ib sij twb xwb los. Peb koj tsam los qhuas na. Mus paub nws zoo li cas los no peb tsis paub. Nej mus, nej mus paub lawv hais li cas los peb tsis paub, peb tsis paub, tsis tas li. Muab los peb kuj ho khaws cia zog. Koj tas yav ntawd xwb mas kuv ob peb pluag. Ces yus tsis tuag yuav thiaj yus lub los na. Ua twj ywm tiag.